Asai nanggroe bak rimba Tuhan, beuralon hana manusia. Gaén datu meusosah payah rimba lé geucah. Ya, hari ini di mana warga Desa Matang Anoe bersama teungku-teungku dan perangkat desa beserta masyarakat lainnya membersihkan situs sejarah gampông, di mana ini merupakan salah satu pendiri gampông, Po Nanggroe geupeugah, Teungku Marma. Salah satu ulama zaman dahulu di masa membangun gampông. Nah, rekan-rekan, ini dia batu nisan yang sudah tenggelam, diangkat kembali untuk diletakkan seperti semula. Prosesi ini tadi diawali dengan tradisi peusijuek dan juga doa bersama dipimpin oleh Abu Imum Syik. Kubu Nèk Tu geutanyoe. Ya, ui, seroyong, royong, sabra jeumok ni. Sabra jeumok tilai seroyong, ban, garu ulèe-ulèe. Ban. Ban. Ramé seroyong, ban, nong. Ureueng inong na, ha. Nampak. Aku bau bih. Oh, kena, oh, ka. Bagah-bagah ju. Oh, sabra gok kai. Seroyong. Seroyong. Hana cerah. Oh. Igoe karap masak, nyoe karap bèrèh mandum geucah. Ya, baru trok. Ya, awak gabuk bak grup meukelam, ya, peugah awak jih ngon gob. Jih parang iba. Teungku Imum. Kiban tanggapan droeneuh deungon na acara lagèe nyoe, masyarakat desa geutanyoe ka geutem treun sama-sama lagèe nyoe? Ya. Jadi, bak uroe nyoe geutanyoe ka sama-sama tatreun untuk tagotong royong tapeugleh situs sejarah nyang na di Desa Matang Anoe, yaitu bertempat di Neuheun Kuta Dalam, kuburan Teungku Marma. Pakiban nyoe salah sidroe warga Desa Matang Anoe, Cik Sir. Ya. Jadi, Cik Sir. Halo Cik Sir, nyoe bacut na tanyong bak droeneuh. Kiban kesan-kesan droeneuh, masyarakat ka lagèe nyoe meukumpul untuk geujak gotong royong bersama-sama lagèe nyoe? Kiban tanggapan droeneuh? Semangat, alhamdulillah, that nyoe. Tapi uroe tarék, tapi semangat tetap. Walaupun urek jaroe, ya, hana jih sagai nyoe. Masa kamoe balek si lagèe Bang Budi droeneuh. Memang ramé-ramé semangat that kerja. Semangat, eh? Ulôn idéh na geuseudiakan kaméng lhèe boh, lhèe boh kaméng buka geusi, ya? Oh, nyang hana teupeue dong. Tanyoe ka geupeugah lé neubi lhèe boh kaméng. Hana teupeue dong. Hana. Jadi droeneuh nyang teupeue jak keunoe geuyue akoh bak beulaya. Ya, tolong ya. Oh, meunan. Hana peugah di kaméng. Hana. Ma bak geuchik sampéng apa hana geubri thèe? Hai, ku uji hana, kali meusi jam Oh, kali meusi. Berarti droeneuh hana teupeue padum boh geusi meunan. Jadi nyoe hana woe ilèe kah? Nyoe hana woe ilèe, nanti tawoe. Tapi si kaméng dilèe. Beres, beres, beres. Terima kasih, Cik Sir. Ya. Payah peugah. Nyoe harapan keuchik. Hana payah teupeu. Hana payah komentar. Boleh. Nyoe mewakili umat. Teupeue that ke Teungku Imum? Mewakili, hai Teungku Imum asli nyoe kan tidak wawancara. Kiban tanggapan droeneuh, kesan-kesan droeneuh dengan taadakan acara nyang lagèe nyoe rupa, Teungku Samsul? Buka jago lah. Kiban Teungku Samsul? Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Gèt that respon masyarakat Matang Anoe tentang tanggapan tentang kiban pembangunan. Pembangunan penguburan di makam Teungku Marma. Jadi respon masyarakat ubé nyang kana inoe that, berarti antusias gèt that kira. Gèt that? Harapan droeneuh keu ukeue nyoe pakiban, dengan na acara nyang lagèe nyoe? Harapan ukeue kiban? Untuk saat nyoe dan ke depan jih, semoga beu lagèe nyoe sabe. Bukan beu lagèe nyoe sabe, beu leubeh maju lom daripada beu leubeh maju daripada. Nyoe, nyoe, betul, betul, betul. Beu leubeh maju lagèe nyoe. Meunyoe nyoe lhèe boh kaméng 200, lhèe boh leumo. Pada masyarakat nyang galom-galom hadir, tameulakèe beusadar ukeue beuhadir keu teumpat nyang lagèe nyoe. Ya, karena nyoe merupakan situs sejarah, yaitu Po Nanggroe nyang geucah nanggroe dilèe jameun, geukeubah keu aneuk cucoe nyang sehingga geutanyoe rasakan lagèe nyoe rupa lagèe nyan. Ya, ya. Gèt, terima kasih Teungku Samsul. Nyoe keuh rakan-rakan warga desa nyang ka berpartisipasi nibak acara uroe nyoe. Nyoe teungoh geumeuistirahat karena uroe seu-uem that. Nyang teungoh masak mantong masak, nyang mita angén mantong mita angén idéh geumeuleupie. Nyoe teungku-teungku siat teuk akan bersiap-siap untuk meudoa bersama. Nyan, trok bak aneuk miet kok meubahagia uroe nyoe.